check down. Hai guys. Hai guys. Hai guys, ketemu lagi sama aku. Aku tuh punya slime. Dadah. Guys, mau lihat slime aku? Nah, yuk kita lihat. Tuh guys, ini tuh slime aku guys. Lengket sih, tapi enggak. Nih. Kalian mau pegang? Wow. Kental kan? Dan wangi. Tuh guys. Tuh, kental kan guys. Wow. Kental banget. Tapi kalau ketanganin, meskipun sedikit juga nanti lengket. Nah, ini tuh slime aku yang baru dicuci. Pakai sabun, pakai sampo guys, dan juga pakai sabun, pakai ini juga. Aku tuh lagi nonton. Nah, udah yuk. Tuh guys, nonton. Udah dulu ya guys. Nah, kalau kalian mau kalau kalian mau, kirim saja yang ada di bawah ini nih. Kirimkan ya. Yang ada ID-nya guys. ID-nya Aina Ayesa Aziani Gemayakom. Dadah. Sampai ketemu di pantai 5. Dadah.